Hai. Hai, rimchaksoa sakantikon. Dakgimin da·alde na·simangni demand ka·gipa video-ko na·simangna ra·baha. Ia video-an example-nasa tariatenga. Hai, da·o indakemung joljol call record-rangko knae ra·angna. Hai, uniko. Da·ode dake dakaro, bera seba dongja dakako mo. Oe. Oe, dina, angni mitchak sakna dake dota dongja mo. Oe. Ako ripeng dake so dota dota so dina mo. Oe. Ako biara ong·jok. Abas kang sanga, sebar nongar ong·ode, maipekerang mitchak ka·sa paterang angkode ka·sa agin kune nangade agana mo. Oe. Tamunera, beben sebaba donga. Acha sebaba dongbo, niba dakko angade, dake mitchak ka·sa dake dota, niba bini baita matang biani gimin sade ua tangkako dota mo. Oe. Niba ja·mande rakana, aro bina ba agatanga, angade Christmas-o tangka nanggni ine bina agatanga mo. Oe. Ja·mande rakana, da·ode, ang baksa AP plate ong·achim dukna bidik mo. Oe. AP-ko block ka·sang roroanga. Ja·mande ulta, uan number-ko block ka·sang romo. Oe. Aya, angade nike dakako namnikja ne, aro call ka·rabo man·ja jokade mamungkoba mo block ka·skuna number-kode. Oe, me·chikara nang·nara banoni ine agana? Angade bini songkode ade name exact man·chan man·aha, bide Dudhnoi area Bakrapul songni mo. Oe. Dakeming nang·chiko bia tangka banoniko re·ange ra·a? Ia, Dudhnoinikon ra·aba mo. Oe, nang·ni song manchade? Angni songde, song manchade angade Acha Songgrini. Acha Songgrini mo. Oe, Songgrini we. Dakeming ia tangka on·atgipako nara baita on·ata tangka bina? Tangkade, mane tolai namo. Oe. Please kade, bajus kade dakchakna ani bas on·ate mo 3000 on·ate rongade mo, indiba. Emung, na·simang gimikan call record-rangko knaha bebean. Da·ode, an·ching social media-o friend ba ripeng dako on simsakna nanggni kamrang mo. Nang·ni ripeng dakenggipa mandeara mairokom uni gimin skanggipa talchengna nanggen. Uani ja·manosa na·a jekoba dakna nanga. Da·ororo chasongde meka social media-on bang·bata manderangan me·chikmaba ong·bo, panteba ong·bo, nomilba ong·bo, gimikan mo apsan dakangaia. Na·simangba indakgipa obostarango chagrongjachina ingipaosa anga na·simangna ia video-ko ra·baha. Da·o je call record-rangko knahachim, iade na·simang chinaba donga. Fake-sa, fake ong·ja, real-sa, indakeming anga example-ni gitasa ia call record-rangko na·simangna wate on·paha. Ian an·ching A·chik ka·rimskarangna simsakgnigipa kam ong·a. Uani miksongaosa saoba saoba indakgipa obostarango chagrongjachina ingipaosa anga na·simangna video-rangko ra·baha. Bebean, je call record-rango na·simang songko aro biaprangko mention ka·achim, na·simang ong·gija chanchinabe. Maina iara na·simangna example-ni gitasa video-o ra·baha. Iara kobor ong·ja. Maina na·simang angni kattako da·al talatanio na·simang indake chanchinaba donga. Fake-sa inden tol·esa mikrakataniko on·enga ine chanchinaba donga ingipaosa na·simangna anga call record-rangko wate mesokaha. Indake obosta ong·engon, ia da·o angna nang·nasan ong·aigijamo, gimik angni A·chik ka·rimskarangna simsakgnigipa kam ong·a. Uni giminosa anga na·simangna video-rangko da·alni topic-ko anga ra·aha. Bebean, an·ching social media platform-o ripeng dakengon simsakna nanggni kamde iasa. An·chingni sal somoirang kengnigipa sal somoirang ong·a. Je obosta ong·genchimoba social media-o viral ka·nasa joton ka·ronga. Uarangni giminosa anga video-ko tisa na·simangna janapataha. Dakeming ia angni janapatanirango banoba gualani ba mistake ong·genchimode na·simang kema ka·pachina. Iakosan mol·molata.